Malawi Congress Party ambiri ndikudziwa kuti ali njira, tangomva kuti Kadzipatike wamangidwa. Ni nkhani yoti dzidzimutsa, komanso ndingonena kuti yotikwiyitsa, chifukwa ife tikudziwa kuti aKadzipatike akuvutika chifukwa choti ndiye director wathu wa legal affairs, ndi amene akuyimira ifeyo ndipo kuyendetsa zonse zimene zikuchitika. Ine ndikuyankhula nine pa 30 ndikuyenda kukalowa mkhoti ndi aKadzipatike omwewo, koma zimene zachitikazi zikungotionetsa kuti DPP ikuti opa kwambiri imene kuyendetsa boma panopo, kutanthauza kuti waona kuti ayi, Kadzipatike timsemere chinyawu, chifukwa ngakhale munthu akakamba kuti ati nkhani za ma taxes, meza ma tax timalipira ku MRA, nkhani ya tax ndiyoti mpakana tidzimangana. Izi zikuonetsa, and iwo amalandira ma tax clearance certificates. Pamene panopo ndalowamo, ati achitondionetsa kuti every year am tax compliant. Ndetu udabwa kuti ngati ali compliant, nkhani yake nditi? Tudziwa kuti DPP ilibe mtengo wogwira, sakudziwa kuti kodi panopo atani. Ndati kukhala pasi aona kuti uya mutani. So zimene apanga apazi, tinganene kuti muchizungu chomveka bwino, aKadzipatike alandira vaccination lero, yoti mene mwateremo mumapatsidwa akatemera, limbikirani, osayang'ananso mbuyo. And tikudziwa kuti mene akhala apapa, iwowa akuchitodziwa kuti tilibe choti tipange. Ndiye zimene mwapanga a DPP, mukhoza kuyambana ndi wina aliyense, koma iyi mwayamba yoyambana ndi wa legal wathuyu yaonetsa kuti ngakhale milandu imene akuyimira simudziwa kopita nayo, simudziwa kuti kodi muchita bwanji nayo. Tsono akuluakulu, chilungamo nchilungamo, kaya mumufinye mwaji Kadzipatike pano, ndiye mumuona tsopano kuti kodi as director wa legal affairs adziyimira monyadira motani, fika we have nothing to lose. And mwatiyamba nokha ife aMalawi Congress Party, munanena kuti dziyenderani mabhero, timapita ku mabhero, bwerani ku khoti, timapita. Pano maona kuti ayi, chachikulu tintangwanise Kadzipatike. Ndiye munama, Kadzipatike ndi mwana wa Malawi Congress Party. Akamayima monga director wa legal affairs, akuchoka ku chikombole cha Kamuzu, sangamanjenjemere ndi zachibwana zimene mukupanga apazi. Ndipo kaya mufuna mumusunge motani, ena fe tikuwuzeni pano, tikhala panopo mpaka natuluke, sitikupita kwina kulikonse. Tikhala tili pati pano, ndipo tikhalanso tikuwonjezekera panopo. Kadzipatike wakhala akudzipereka ku ntchito zotipangira defend, and musaganize kuti mwina iye aopa kapena ife amene tili pa milandu tiopa, ayi. In fact, chimene mwachita apa, matibweretsa tonse pamodzi. Ngati tinali ndi ma differences athu, atha tonse, maso ndi kumene zimene zikuchitika kwa Kadzipatike.